gagn kouraz pou devwar devan bann pep. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصفيه من خلقه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه الله اليقين. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي النبي صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Tou louanz, tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala. Pena okenn dout, so faver lor limanite an antie, li ilimite. E enn parmi le bann gran faver ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer lor nou, se letan. Enn de bann gran faver ki pena okenn dout, Kouma Allah subhanahu wa ta'ala, dan hadith qudsi, li fer kone ki li enn li leta. Pou montre nou linportans de sa gran faver, e pena okenn dout, selwi ki pe pran leta an konsiderasion, li pou fer sikse lor dunya e dan axirat. E selwi ki pa pe pran leta kom enn gran faver ki Allah finn donn li, sir e sertin, li pou koupab devan Allah subhanahu wa ta'ala. Answit, lape benediksion Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvoye kom enn model exanpler pou limanite an antie. Ki lape lor li, so fami, so bann konpagnon e tou bann ki swiv zot ziska lezour Qiyamah. Dan Islam, nou khutba azordi pou kelke rapel. Pena okenn dout, kouma Allah subhanahu wa ta'ala li finn fer kone dan Quran, "Fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin." Fer rapel, kar rapel li profit bann ki ena iman. Petet, atraver sa bann rapel la, nou resezi noumem, nou pran konsiderasion sa lavi ki bien presie ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou. Sa letan ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met dan nou dispozision pou ki nou travay, pa pou dunya, me pou nou axirat. Wi, frer an Islam, dan kelke zour, enn de bann gran faver ki nou pe gagne avek Allah subhanahu wa ta'ala, se, si nou ankor vivan, inshallah, dan kelke zour, petet kapav mardi, nou pe rant dan nouvel kalandriye islamik, 1443. Lane pe sanze, vedir ki enn lane finn ekoule. Enn lane finn ekoule pou enn mizilman, li pa enn kiksoz de si sinp. Pou enn ki ena iman lor Allah subhanahu wa ta'ala, si 360 zour finn ekoule dan so lavi e li pa fer enn refleksion lor sa lavi ki li finn amene la, vedir la ena enn problem. Me an premie, frer an Islam, get Allah subhanahu wa ta'ala pou nou konpran sa realite ki letan an limem, li enn faver depi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah li dir dan Soura 17, ayat nimero 12, "Wa ja'alna al-layla wan-nahara ayatayn, famahawna ayata al-layli wa ja'alna ayata an-nahari mubsira, litabtaghu fadlan min rabbikum wa lita'lamu adada as-sinina wal-hisab, wa kulla shay'in fassalnahu tafsila." Dan sa verse la, Allah subhanahu wa ta'ala li dir nou, "Wa ja'alna al-layla wan-nahara ayatayn." Nou finn fer lanwit ek lizour de sign. Allah subhanahu wa ta'ala, boukou bann sign li met alantour de nou, parmi ladan, se lanwit ek lizour ki nou temwagne. Toulezour nou temwagne. Me bien pe parmi nou ki pran sa kom enn sign ki nou ti bizin reflesi, amenn nou pou nou konpran sa realite ki nou pe viv lor later Allah subhanahu wa ta'ala, ki parey kouma lanwit, li vini, apre sa, nou gagn lazourne, vedir ki dan enn lespas kelke letan, se ki zot disparet. Lanwit li vini, lazourne ale, lazourne aparet, lanwit li ale, vedir nou isi parey, to ou tar nou ena pou kit sa dunya la nou ale. Nou lavi, li bien pe lor sa later la. Se enn refleksion ki demann ki bann ki ena iman, zot reflesi lor la. Detanzaot, nou pe viv sa toulezour. Toulezour nou pe viv lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Me bien pe ki fer bann refleksion parey, kot la, nou pran sa kom enn mwayin pou nou ranforsi nou iman, pou nou ranforsi nou lien avek sa lavi reel, sa lavi eternel ki nou ena pou al viv apre lamor, setadir axirat. Donk Allah subhanahu wa ta'ala dan sa verse la, li dir nou sa se de sign. "Ja'alna al-layla wan-nahara ayatayn, famahawna ayata al-layli." Nou finn efas lanwit. "Wa ja'alna ayata an-nahari mubsira." Lazourne, nou finn fer li kler. "Litabtaghu fadlan min rabbikum." Kifer? Pou zot sers faver de zot Rab dan sa moman la. Se pou sa ki lazourne, li rekomande pou nou travay. Lazourne, se moman propis pou nou, kouma dir, servi pou nou gagn le dunya. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala, li fer kone, "Wa lita'lamu adada as-sinina wal-hisab." Pou zot konn adada as-sinin, kantite lane, wal-hisab, e kalkilasion. Donk sa se enn lot faver Allah subhanahu wa ta'ala dan Lislam, ki atraver letan, nou konn boukou bann issue ki atase avek nou ibadat. La nou prezan dan masjid pou enn ler parey. Nou kone ki azordi se zour Jummah, ki dan tel ler nou ena pou fer salat al-Jummah, taler pou ariv ler namaz Asar. Vedir ki avek letan, nou kone ki ler presi pou nou kapav fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala, ki li, boukou de fwa nou pa reflesi lor la. Parey, letan lemwa pou koumanse, nou pou gagn lemwa Muharram. Letan lemwa Muharram pou fini, nou pou gagn lemwa, li ale koumsa mem Safar, Rabiul Awwal. Vedir, kan inn ariv Ramadan, la, nou kone ki lemwa Ramadan, nou ena enn lot ibadat ki finn vinn faraz lor nou, li ale koumsa mem. Donk, letan ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met dan nou dispozision, se pou fasilit nou pou viv kom enn bon serviter lor sa later la, pou fasilit nou pou akonplir nou bann devwar ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met lor nou. Donk, frer an Islam, reflesi lor enn faver parey. Sa letan ki Allah finn donn nou la, finn met dan nou dispozision la, e si nou pa pe servi li pou nou rekonet drwa Allah subhanahu wa ta'ala, e ki pou ariv nou zour Qiyamah? Ki nou pou reponn devan Allah subhanahu wa ta'ala? Frer an Islam, deziem rapel ki avek nou, se hadith Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ki konsern touzour sa mem issue, an se ki sazi sa lemond ki nou pe viv la. Sa letan ki, azordi, letan nou gete, vites letan pe ale. Vites letan pe ale. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, kouma raporte dan Bukhari, Ibn Umar radiyallahu anhu dir, أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنكبي فقال: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, selwi ki pe raport sa hadith la, se Ibn Umar radiyallahu anhu, le garson de Umar. Li dir, le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn trap mo zepol. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti kapav dir li san ki li trap so zepol. Enn parol li dir li, me pou fer li konpran linformasion ki pou done la, enn linformasion inportan. Linformasion la, li pa enn linformasion ki, kouma dir, enn fason ki li sinp. Non. Ekout bien, o Ibn Umar, enn zenn, a lepok la, Ibn Umar ti ankor zenn. Epi le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir li, كن في الدنيا كأنك غريب. Viv dan sa dunya la koumsi to enn etranze, twa. أو عابر سبيل, oubien to enn pasaze. To enn personn ki li la enn moman, taler li ena pou kit sa plas la, li pe ale. Konsey ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn donn a Ibn Umar radiyallahu anhu. Konsernan sa dunya, konsernan sa letan ki nou, nou ena pou traverse lor sa dunya la. Pou nou, frer an Islam, enn ki ena iman, dunya se pa dar maqar, se pa enn plas kot nou finn vinn etablir la. Se pa enn plas ki nou finn vinn ranze, batir, ainsi de suite, non. Me sa bien dan nou latet, seki nou ena, seki nou pe fer, nou pe batir, nou pe ranze, nou pe konstrir, to ou tar, nou pe kite, nou pe ale. Nou pe kite, nou pe ale. Se sa mem indirekteman ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou isi. Pa atas twa avek sa dunya la, o Ibn Umar. Pa fer sa dunya la vinn dan to leker, letan li pou al vit, e to ou tar to ena pou kit sa dunya la pou to ale, ki to ena pou fer? Eski to kontign batir li? Bann sahaba, zot ti bien konpran sa realite la. Umar radiyallahu anhu, get ki li dir, li dir, e plito se Ibn Umar limem li dir, إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح. Si finn ariv leswar, pa atann lematin. وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء. Si to finn leve lematin, pa atann leswar. Ki li pe rod dir par sa? Vedir sa moman ki devan twa la, to ena ariv lapremidi, to ena ariv aswar, sa moman ki ena devan twa la, servi li pou to viv dan lobeisans Allah. Servi li pou to gagn to axirat. Pa atann ki lematin pou vini, lerla to dir, kan gramatin vini, mo pou al fer ibadat Allah. Kan gramatin vini, lerla mo pou demann pardon. Non, Sa moman ki to ena devan twa la, sezi li. Parey, to gagn lematin, to leve, alhamdulillah, sa moman ki to ena devan twa la, avan lanwit vini, servi li pou to viv dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Pa retard bann travay ki to ena pou to fer. Kan nou dir bann travay, setadir bann ibada, sirtou an se ki sazi tawba. E get ki Ibn Omar, li terminn so parol, li dir, "وخذ من صحتك لمرضك ومن حياتك لموتك." Lasante ki Allah finn donn twa, servi sa lasante la avan ki to malad. Avan ki to malad. To lavi ki Allah finn donn twa, servi sa lavi la avan ki to lamor vini. Gran konsey sa dan Lislam. Reflesi lor la, dan lemond ki nou pe viv, dan lespas enn semenn, li bon bann zenn ekout li, parski boukou de fwa, bann zenn zot ena sa lesperans la dan zot ki zot pou viv lontan lor later Allah. Lindi, enn zenn 19 an finn kit nou finn ale. Yer, 26 an finn kit nou finn ale. Koumsa, konbien ena ankor? Konbien koumsa ena ankor? Konbien ki li ti an bonn sante fizik, lafors, me dan lespas segonn, bizin dir dan enn fason, li vinn enn personn ki li pa kapav bouze. Ki pou ariv nou dan bann moman parey? Lerla ki nou pou al reflesi, lerla ki nou pou al panse, me ki mo pe arive la, mo ena pou fer sela. Pa dir li tro tar, me si dan mo lasante ki mo ti ena, ki Allah finn donn mwa, mo pa'nn servi sa lasante la pou mo fer ibadat Allah kom dwatet, kantite ki mo ti kapav fer, eski mo pou kapav fer li parey kan mo malad? Oubien mo pou atann sa moman kan mo vinn dan sakarat al-mawt, dan moman kot Malak al-Mawt pe vinn tir mo rouh, lerla ki mo pou dir, "رب ارجعون, o Allah, retourn mwa, o Allah, retourn mwa, kifer, لعلي أعمل صالحا فيما تركت." Aster la, mo mazine ki mo ena pou al fer bon aksion. Me sa lavi ki Allah finn donn mwa la, 20 an, 30 an, 50, 60, 70, 80, toulezour mem nou pe viv lor later Allah, me ki kantite bon aksion mo ti bizin fer? Se dan moman lamor ki mo pou al realize ki mo ena pou fer bon aksion kan mo pe trouv Malak al-Mawt devan mwa. Rapel nou mem ki dan Lislam. Letan li la, Allah pe donn nou enn faver, me servi sa faver letan la pou fer ibadat Allah, pou nou rapros nou plis avek Allah subhanahu wa ta'ala. Nou pou koupav, pa les nou letan al koumsa mem. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, konsernan letan e lasante, li dir, "نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ." De faver ki boukou dimoun pa pe pran li an konsiderasion, pa donn li so valer ki bizin done. مغبون فيهما كثير من الناس. Boukou dimoun, vedir ki bien tigit ki pran li an konsiderasion. Sa de faver la, الصحة والفراغ. Lasante e letan lib. Konbien letan lib nou ena azordi? Konbien letan lib nou ena azordi? Me konbien parmi nou ki pe pran sa letan la dan enn fason pou li rekolte bann aksion, parski ena kot li kone ki ena pou li al viv enn lavi eternel apre so lamor? Enn parmi bann salaf salih, li dir, ki apel Ata As-Sulami, rahimahullah, li ti pe dir dan so dua, "اللهم ارحم في الدنيا غربتي." O Allah, ena pitie pou mo etranz, vedir pou mo lavi etranz ki mo pe amene lor sa dunya la. "وارحم في القبر وحشتي." E mo wahsha, mo lavi tousel ki mo ena pou amene dan mo kabar, ena pitie pou mwa dan sa moman la. "وارحم موقفي غدا بين يديك." E pou mo plas ki mo ena pou vinn deboute devan twa zour Kiyamat, alor ena pitie pou mwa. Vedir sa personn la, Ata As-Sulami rahimahullah, get sa dua ki li ti pe demande, ki konsern so lavi lor sa later la. Li ti kone ki li ti enn etranze lor sa later la. To ou tar, li ena pou kit sa dunya la, li pou ale. Li ti kone ki li ena pou al viv enn lavi barzakh. Li ena pou kit sa dunya la atraver lamor. Li ena enn lavi barzakh pou li viv, Li demann rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Li ti rekonet ki ena enn zour pou li al deboute devan Allah, Allah pou pran kont avek li. Alor, li pran kont, sa moman la, li demann ki Allah subhanahu wa ta'ala ena pitie pou li. Koumsa mem, frer Islam, enn trwaziem rapel ki nou ena avek nou azordi. Pena okenn dout, letan nou get letan devan nou, li pe ale bien, bien vit. E kan letan pe ale, boukou dimoun ena sa panse ki normal. Mo'nn sorti 40 an, mo'nn vinn 41, mo'nn vinn pli gran. Sa, se lozikman lamazorite parmi nou, nou panse, bon, mo'nn vinn gran. Me konbien parmi nou ki panse ki se kan mo'nn sorti 40, par exanp, mo'nn vinn 41, se 1 an ki finn diminie la? Vedir ki, dan mo lavi, ena bann moman ki finn diminie, ki mo pe rapros mwa plis avek lamor. Bien pe parmi nou ki pans sa kalite panse la. Koumsa mem, azordi, dan letan pe al vit, sa realite ki nou bliye, ki kouma Allah li finn fer kone dan Koran, "Bala wa rusuluna ladayhim yaktubun." Dan Sourah Zukhruf, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, wi, nou bann mesaze, ladayhim, kot zot pe ekrir. Ki bann mesaze? Sa de anz ki lor nou. Sa de anz ki nou kone, ki zot travay ki Allah finn konfie zot, se pou ekrir nou bann aksion bon e move. Konbien parmi nou ki viv avek enn realite parey toulezour? Si nou pe viv avek enn realite parey, frer ek ser, sir e sertin, avan ki nou pou met nou pie devan pou, kouma dir, met lintansion pou komet enn pese, nou pou realize be ena enn anz ki pe ekrir sa pese la. De lot kote, letan nou mazine ki ena enn anz ki pe ekrir mo bann bon aksion, mo pa pou ezite pou fer plis bon aksion ankor. Me nou bliye enn realite parey, parski ki fer? Nou bliye sa realite ki sa dunya la, li pe al ver so fin. Nou pe galoup deryer dunya, galoup deryer dunya. Nou atase avek dunya. Kot la, nou bliye ki ena axirat. Akoz sa, nou oubliye sa realite ki nou bann aksion, li pe et ekri. E ki enn zour, sa pou vinn devan nou. Swa nou gagn li dan lame drwat, swa nou gagn li dan lame gos. E selwi ki pou gagn li dan so lame drwat, sir e sertin, li pou kontan dan sa moman la. Al lir dan soura, seki nou, normalman dan soura Haqqa, de parti bien zoli ki konsern sa bann evennman ki Allah subhanahu wa ta'ala li finn rakonte kan dimoun pou debout zour Kiyamat, zot pou gagn zot liv dan lame drwat, kouma zot pou ete, e kan selwi li pou gagn per, pa pou kontan mem pou li gagn so liv, parski fer, li bizin gagn li dan lame gos. Frer an Islam, rapel a nou tou ki la, nou tou ki la, nou bann gunegar. Pena personn ki pli meyer ki so kamarad, exsepte par takwa. Nou tou ki la, nou pe komet pese, nou ankor pe komet pese. Me li res ki nou bizin sezi noumem. Lane pe sanze, pe ale. Eski nou kontign viv dan dezobeisans Allah? Eski pa finn ariv ler pou nou pran desizion pou nou sanz nou lavi? Eski pa finn ariv ler pou nou pran desizion pou nou demann tawba sinser, "Oh Allah, pardonn mwa mo bann pese"? Pa selman pardone, frer an Islam, me atann to pou retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Allah pena okenn lot ki kapav pardonn twa to bann pese. Me to demann pardon, apre to real komet pese. To demann pardon, apre to pa met to prezans dan masjid. To demann pardon, apre to pena lektir Koran dan twa, dan to lavi. To demann pardon, apre to dezobeir mama, papa. To demann pardon, apre to fer tou sort kalite demagozi ki amenn twa ver dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Akan enn kalite lavi parey? Eski nou pou ankor atann sa moman kan nou pou dir, "Rabbi irji'un, oh Allah, retourn mwa lor later"? Pou enn dernie etap, Allah protez nou kont sa parol la. Sirtou pou sa dimoun ki pou dir sa parol la. Parski dan sa moman la, pa pou ena okenn dele ki pou akorde a okenn personn. Parski nou finn fini gagn goute li, letan finn fini donn nou, lavi finn fini donn nou. Aster, kan ariv enn moman parey, se kont ki nou ena pou nou al mande. Nou demann avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki pou sa gran faver ki li finn donn nou, ki apel letan la, ki Allah subhanahu wa ta'ala ed nou pou remersie li atraver ibadat pou sa faver la, e non pli ki nou viv dan dezobeisans vizavi enn gran faver parey. Nou demann avek Allah subhanahu wa ta'ala pou sa gran faver ki apel letan ki Allah finn donn nou la, ki nou servi li dan so lobeisans. E osi lontan ki nou ankor vivan lor sa later la, nou fer pli boukou bon aksion, ki sa amenn, kouma nou dir, dan enn fason nou rekolte so rezilta zour Kiyamat. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. An Islam, touzour kouma enn rapel, kouma nou dir, se enn kout bat rapel a nou tou ki la. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل المظلم، يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. بادروا بالأعمال, presipite pou fer bon aksion. Sa se konsey ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe donn nou. Dan bann interval parey, frer an Islam, fitna pe aparet de zour an zour. Bann fitna, se tou kiksoz ki kapav elwagn enn dimoun depi lobeisans Allah, depi le semin drwa. Ena boukou dimoun panse se fitna, se selman bann, kouma dir, bann kiksoz ki haram. Me li kapav osi trouv dan bann kiksoz ki mubah, ki permisib. Enn madam, mo madam, li kapav vinn enn fitna, li detourn mwa kont le semin drwa. Mo zanfan, li kapav vinn enn fitna pou mwa. Mo larzan, li kapav vinn enn, mo larzan ki mo demann enn fason mo gagn li halal, li kapav vinn enn fitna pou mwa, ki detourn mwa depi lobeisans Allah. Akoz sa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, fer vit, pa atann bann fitna. Fitna pou vini dan enn kalite ki enn dimoun lematin li pou leve avek iman, aswar li pou al dormi kom enn kafir. E lekontrer. Dan ki vites letan, nou leta pou sanze. Nou leta pou sanze. Fer atansion, frer an Islam, ki Allah protez nou kont bann letan parey. Parski iman li la, si nou pa ranfors li de zour an zour, nou kapav trouv noumem dan lafin nou perdi iman. Nou mor lor kouf, li bien, bien grav. Nou demann avek Allah subhanahu wa ta'ala ki li donn nou lokazion pou sa iman ki li finn donn nou la, ki azordi atraver sa iman la nou pe rekonet ki li nou Rab, li merit ladorasion tousel, li merit ki nou lev lame anver li, nou demann li tousel, nou invok li tousel, samem Rab nou demann li ki li protez nou dan sa bann moman de fitna la, sa iman ki li finn donn nou la, li protez sa iman la, pa les nou elwagne depi sirat al-mustaqim, pa les nou diverze depi sa semin drwat ki pou amenn nou ver le paradi. Ki Allah subhanahu wa ta'ala, parey kouma li finn met sa iman la dan nou leker, li anbelir li e li fer nou mor lor sa iman la, e ki zour Kiyamat nou leve lor sa iman la dan ummat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد، كما صليت وكما باركت على سيدنا إبراهيم، إنك في العالمين حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، رضوان الله عليهم، وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، والمسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع مجيب الدعوات. عباد الله، رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.